Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Terus dia Mi'raj ke Sidratul Muntaha. Nah, itu namanya Isra Mi'raj. Makanya kita harus banyak-banyak ibadah, banyak-banyak berbuat baik. Jangan saling fitnah. Pokoknya sekarang juga nih, gue minta lu pada minta maaf sama si Entong. Jangan sampai enggak. Eh, salam. Bengal amat pada nih anak-anak nih. Eh, Jutan. Iya. Jadi Pak Ustadz tadi subuh ketemu sama si Entong. Masalahnya dia semalaman kagak pulang, Pak Ustadz. Mungkin dia tidur di musola kali, nemenin si Salim. Kenapa lu, Fatimah? Hah? Tahu nih, Pak Ustadz. Ayo mual banget. Mual. Bentaran nih, ayo ke belakang dulu ya. Iya. Ustadz, ngapa Fatimah? Masuk angin. Bener kan, apa yang kita duga selama ini kan? Ya, Iya. kalau Fatimah entu bunting gara-gara serong sama Pak Sabar. Astagfirullahaladzim, lu ngomong jangan asal ngejeblak aja lu pada lu. Ih, sumpah yakin busung golokokin musuhnya ditabokin. Astagfirullahaladzim, kenapa gue yang ditabok? Aduh, maaf Ustadz, maaf. Lah bener kok Ustadz, nyong dewek. Lah si lakine kue datang tiap malam nongol Fatimah, yakin bener. Laganya aja kayak orang suci, nggak taunya ada main sama Duda. Munafik, munafik. Ya udah deh, jangan ngomong sembarangan lu ah. Nggak terbukti juga lu. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan, pembantaian di Irak lu. Masa Allah kurang bukti? Ya udah ketahuan, oe oe, ngidam enak. Itu namanya bunting. Kita ini perempuan Pak Ustadz, udah pernah ngerasain yang namanya bunting. Pulang nggak lu? Pulang nggak? Bubar. Ya, ya, muntah, ya. Astagfirullahaladzim. Pak Ustadz? Hah? Kenapa Pak Ustadz? Kok ngeliatin ayah sampai kayak begitu? Enggak kenapa-napa. Lu nggak apa-apa kan? Tinggal enek-enek dikit. Ya udah deh, gue balik dulu ya. Oh iya. Lupa deh tuh, perutnya diikat. Waduh, Tong. Babe kagak sangka, Tong. Lo bisa beresin tuh gapura dalam satu malam. Kerjaan lo bagus, rapi. Aduh, ih, nggak kayak si Salim goblok ini nih. Abang main gaplok aja. Tong, itu ngomong-ngomong kerjaan lu bisa kelar satu malam itu bagaimana mulanya? Hah? Satu malam? Gimana jalan ceritanya, Bos? Ya, kalau Enteng mah cuma berdoa aja. Kan katanya Pak Ustadz, ud'uni astajib lakum. Berdoalah, maka akan kukabulkan. Ya udah, Enteng berdoa aja sama Allah. Pas azan subuh, tau-tau semuanya udah berubah jadi rapi begitu. Oh, jadi begitu, Tong. Tong. Karena kerjaan lo rapi, bagus. Nih, Engkong kasih persen nih. 1, 2, 3, 4. Ah, ambil aja semua nih. Hitung-hitung aja, ongkos lembur. Ah, Entong dikasih duit. Ini buat Entong, Kong. Iya, ambil deh. Nah, kalau gitu makasih ya, Kong. Iya. Pokoknya kita juga harus dapetin duit. Cari tuh duit. Lo mau, Min? Ah, Baba. Saya jadi enak nih. Biar Baba hitam, biar Baba gendut. Tapi Baba ganteng, Min. Jelek. Mau kagak lo? Ba. Benar. Iya. Nih kata lo. Aduh, aduh, aduh. Tampar ya tangan enteng banget ke preman pasar induk. Kong, dari mana lo? Dari rumahnya Kong Nirin, habis lembur. Ade-ade aja lo, Tong. Lo pikir cari bangunan pakai lembur segala. Waduh, waduh. Hihi. Cihuy. Ade ame Mpok Tiri akur nih ya. PDKT, PDKT. Iya. Tong, lu bakalan punya adik baby. Jamileh, gua kagak nyangke ya. Babe lu yang alim gitu, yang Yang selama ini jadi panutan kita-kita, bisa-bisanya serang sama mamanya si Entong. Masya Allah, empok-empok pada ngomongin apa sih? Yaudah ya, Tong, kita pergi aja nggak usah dengerin ya. Ayo, ayo, bego ya. Ayo, ayo, bapaknya bikin tekdung anak orang, weh. Bunting. Mana nih anak-anaknya? Nah, itu dia. Mat. Sini, sini, sini. Cepetan. Ah, kalau dipanggil lelet amat lu. Kayak ayam ketelak karet. Assalamualaikum Pak Ustadz. Salam. Ustadz, ada apa sih? Ada apa. Udah nih, jangan pura-pura deh. Gua udah tahu lu tuh udah memfitnah si Entong di tempat kerjanya Kong Nirin, iya nggak? Ya? Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz, iya, Pak Ustadz. Ini kan Isra Mi'raj. Kita ini lagi ngerayain Isra Mi'raj. Ngerti loh Isra Mi'raj apa? Apa, Ti? Isra Mi'raj itu Isra ditambah Mi'raj. Jadi Isra Mi'raj. Kalau Mi'rajnya ditaruh di depan, jadi Mi'raj Isra, bukan Isra Mi'raj. Kita juga udah pada belajar kali, Pak Ustadz. Pintar juga lo demek. Salah tau nggak? Gimana sih lo? Coba lo, Mat. Misro itu bukannya temannya Combro? Astagfirullahaladzim, makanan lagi. Nih dengerin semua nih ya. Isra Mi'raj itu adalah perjalanan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Terus dia Mi'raj ke Sidratul Muntaha. Nah itu namanya Isra Mi'raj. Makanya kita harus banyak-banyak ibadah, banyak-banyak berbuat baik. Jangan saling fitnah. Pokoknya sekarang juga nih, gue minta lu pada minta maaf sama Sintong. Jangan sampai enggak. Salam. Bengal amat pada nih anak-anak nih. Ayo cepetan. Iya, iya. Waalaikumsalam. Kok lu baru pulang sih, Tong? Mak, emangnya mak bener ya hamil lagi? Masya Allah, lu denger dari mana lagi? Entong dengar itu dari Mpo Lela sama Mpo Zainab. Katanya sih mak hamil. Tong, mak kasih tahu ya, lu kagak usah dengerin mulutnya mereka berdua. Mereka berdua tuh tukang gosip. Lagian yang kagak-kagak aja, mak mau hamil dari mana? Suami aja kagak punya. Mbak Belo kan udah lama meninggal. Pak Sabar tuh, gimana nggak hamil? Tiap malam tuh Pak Sabar selalu nyatronin dia. Iya. Nih Mak, untung ada duit dari Kong Nirin buat beli susu deh Mak. Susunya Dentong. Ih, nih anak, kan mak udah bilang itu kagak benar, kagak benar. Kasihan kan anak itu. Ini benar duitnya dari Kong Nirin. Emangnya lo habis ngapain? Habis bantuin Bang Samin. Ya udah, kalau gitu dia duitnya emak tabung, bakal sekolah lo ntar. Udah sekarang lo pergi mandi sana. Iya, Mak. Kita masuk duluan ya, Mak. Iya. Ini ada-ada aja. Tapi tuh anak ada aja ya rezekinya. Pok, ngapain pada ngeliatin aja, Pok? Ih, kita pindah aja yuk. Kita gosip tempat lain yuk. Iya. Masya Allah, ini gerombolan pada mau kemana? Pada mau demo? Bawa pentungan segala. Siapa yang mau didemoin? Ge, Ustadz, Pak Sabar gue kan wis ketahuan banget nek lagi ana maksiat karo si Fatimah. Ye, usir aja udah tuh Pak Meno sama Pak Sabar. Lo nggak bisa nuduh sembarangan, belum ada buktinya. Bukti apa lagi si Fatme udah bunting? Interupsi Pak Ustadz. Ada yang saya mau omongin nih. Kalau bisa yang diusir jangan Fatime, kesian Pak Ustadz. Mendingan yang diusir Pak Sabar aja, gimana? Jadi Pak Sabar aja yang diusir. Lu malah bikin kisruh lu. Bukan nenangin warga. Gimana sih pemikiran lu? Ini semua bubar, pulang. Ini juga nih yang perempuan-perempuan nih. Ngapain di sini? Dicariin laki lu, lu baru rasa lu. Pulang. Pulang, pulang, pulang. Ngapain? Kalau kasih tahu. Lu ngapain masih di sini? Saya juga bingung Pak Ustadz ngapain di mari. Nah, kalau bingung nih, gua kasih tahu ya. Pulangnya ke sono tuh, ya. Udah, pulang. Bego. Bareng Pak Ustadz, saya takut. Be, Babe serius sama Mpok Fatime? Ya serius dong. Emang dipikir main-main apa Babe? Gini ya, Pak Sabar. Dengar-dengar kabar sini, Fatime tuh udah.